Tiarara, tiarara, tiara mai nuku, tiara mai rangi, tiara mai ngā pou mai tawhiti mai tata, tiara te kāhui o te rangi, tiara i te pō, tiara i te ao. Ti! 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 Ha! Ka hiahia a Tohorā ki te tirotiro haere, ka haere wana, wana hīkoi. Ka haere atu rā roto te moana, ka kite te kaha pai o tērā wāhine, ka hoki mai. Ki te mea atu ki a Kauri, haere mai, haere tāua. Ka mea atu a Kauri, kahore, kei te noho mai au. Ka mea atu a Tohora, nā mai nei taku koti mōu. Ka kohingia tana koti ki runga i a ia, kia mahana ai ia. Na ka haere ia ki roto wāna hīkoitanga i roto te moana. A i tēra wā, ko Tāne tēnā e tiakina te ngahere, ko Tangoro tēnā e tiakina te moana. Ka mea atu a Tangoro ki a ia, Ka rāhuingia hau te, te moana, kei kore ano koe e kakameinu ki runga ki uta. Ka rongo a Tohorā kei te mate tana whanaunga, a Kauri. Nā ka hē ia ki te hoki mai, hoki mai ki te kite tana whanaunga. I te mea kore taea, i te mea ko Pāpāhingi ake a Tangoro, kei kore ia i eke mai. Nā, i roto tēnā, nā, ka mate te tohorā ki runga. E tino ngākau nui ana au ki tēnei me te kauri, me ngā mahi katoa o te kauri. Ne? Tae mai wā tātou, wērā wā tātou whānau o tāwāhi, ka poroporongia te nuinga wā tātou kauri i roto i a tātou. Wētahi ara kau i poroporongia, wētahi me werowero ki te rākau, ne? Ke, ke toto e te hinu ki roto ngā ponunu. Nā ngā mahi e mahi ai wā tātou tūpuna. Mātauranga Māori me te Western Science. Kore e ōrite, e kore taea rātou ki te haere tahi, nē? He putanga ariki o Tūhorongo, ata tauira mai e mai, mai e te tawhito, mai e te tupua, mai e te tawhiti haere mai ki ia ara mai te whakaoti nuku haere mai te whakaoti rangi. Me whakarongo ki ngā kōrero o ō tātou mātua, ō tātou tūpuna. Kei roto ā rātou kōrero, ngā rongoa. Ne? Ne kore koe rongo, ko kore koe mohe te rongoa. Nā, e roto ana wēnā, kei konā anō wētahi anō ngā tohutohutanga o te taha wairua, ne? Wētahi wā e kōrero ana te, tahi, te taha wairua ki a tātou. Koinei ngā kōiwi nō roto o Taranaki. Ko te hinu, hinu mai tērā, tērā pāoa mā te mahi nei kei Patuharakeke. Te ingoa o te parāoa nei ko Tahupoti. Te mokopuna tō tātou tūpuna a Manaia. Te ingoa tā koutou mō tēnei momo pani? He panipani tohora. Kia ora, kia ora, ae. Rongo koe ki wō taringa wairua, nē, ka rongo koe te wairua e kōrero ana, nē. Mēnā koe ka kite, titiro ki tēnei kanohi, rakau ki ki wēnei kanohi. Ko tēnei ke te kanohi e hiahia ana kia tirohia. Nē, ka kite koe te kōrero e kōrerohia nei. Tēnei mihi atu. Kore mutunga mihi mā koutou e tiaki hei āwhina pēnei wā koutou pōtiki. Nā mātou e tūkino i a koutou. Nō reira i roto wēnā kei aroha mai. I roto wēnā ka aroha mai i a mātou wā koutou pōtiki. Nō reira kia tū mai, kia ora mai. Kore mutunga mihi. Tēnā koutou ngā tuakana. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā koutou katoa te wā nei. Kia ora. Ko hau te taiao, ko te taiao ko hau. Ko hau te moana, ko te moana ko hau. Ko hau ko te kauri, ko te kauri ko hau. Te pū te more te we o te aka te rea. Te wānui te kune te whe te kore te pō. I ngā tangata Māori nā Rangi rāua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao Māori e.